Ini saat usia aku 18 tahun, liburan sekolah. Pak, tolong 2 botol soda, 1 keripik kentang, sama 1 milidi. Lagi pulang? Iya. Gak beliin sesuatu juga buat orang tuamu? Enggak, mau beli sendiri katanya. Sama ya ini ya. Ini saat usia aku 28 tahun, pulang untuk berlibur. Nah, kurangi makan milidinya, nggak baik buat kesehatanmu. Keripik kentangnya juga. Kamu bawa anak-anakmu pulang untuk menemui orang tuamu? Iya, agak sibuk soalnya. Itu tolong beberapa botol teh hijau untuk suamiku ya. Oke, kamu gak mau sekalian belikan sesuatu buat orang tuamu? Nggak usah, aku kasih uang aja, mereka bisa beli semaunya. Udah belinya. Ini saat usia aku 38 tahun, pulang untuk liburan. Iya. 2 bungkus roti dan 1 kotak susu ya. Itu ada apa aja buahnya? Ada apel, pisang, stroberi. Kamu mau yang mana? Aku mau buah pisang aja, yang masih bisa dimakan orang tuaku. Mama, akan aku berikan apa saja yang Mama mau.